Hello, hello. Nama nadai orang tu tuan. Aa nadai orang mayuh. Besai agi ga peluang menang. Enti nyu seribu iko meda live pedih ah. Aa munyi ku orang jauh agi peluang menang enti orang kelalu mayuh. Okey komen komen. Lalu start diatu kitai. Komen baka ke padah ke aku pagi tuan pagi. Ya amat ke nya ya betul. Okey kita komen diatu laban aku laun nyadi jam aku uhh jam au uhh diatu jam pukul 11.13 11.15 lagi kita start. Okey 11.15 sampai sampai 11.30 live tu. Dalam masa 15 minit nya lagi kitai komen. Jap ah bedau start sorry sorry. Seminit agi. Okey nyadi nama utai perlu komen ti ka menang hisit nya bisi ku madah ba FB maya nya uhh give away KSH nya aja give away KSH komen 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 kita belaban nya nyadi legai sapa paling baruh nya ke menang legai screenshot ku uhh ke paling baruh nya. Dalam masa 15 minit nibuh lama lah laban nuhan nadai mayuh view. Selamat pagi, selamat pagi. Okey au tuan, okey. Nyadi tu iya nya um headset kena orang gaming. Au main game PC lah ngena uh, laptop ka PC. YouTuber pun ulih ngena tu. Tapi enti sambung telefon aku enda pastilah laban tu memang untuk PC. Empai buka ku lalu tu guys. Empai deh buka lalu. Au agi bisi seal tisi tu. Okey, kita start diatu ah. 11.15 sampai 11.30. Start. Komen, komen, komen. Tu barang padu. Enti isit baka tu ah nadai nadai murah rega iya. Give away ke ah dia betul mantap okey ngam. So sapa ke dudi masuk live nya rugilah. Pama meda kutak ke tu packaging ke tu harga iya memang padu. So sapa ke bulih tu memang untung lah. Laban tu barang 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 manah empu. Jarang murah tu enti kita kala meda ba kedai uhh nadai baruh seratus nadai. Seratus ke atas. 200 ke atas. Terbaik terbaik. Komen guys. So. Bekenya mega kita ngulihka give away ari channel Kason Squahoro, kita mesti support channel au peda video dia. Udah kita meda video nya, share kita ba FB. Mayuh agi orang nemu laban aku selalu ngaga give away enti subscribe niki. So enti iya orang mayuh nemu, pisit agi kitai ngaga give away. Pisit agi, pisit agi uhh baka sebulan seribu uhh sebut ku aja lah tu. Enda ga mesti memaksa iya seribu. Tang enti utai nya laju, pisit agi ku ngaga give away. Okay jadi diatu komen paling mayuh Eldridge Migang. Orang dini nuan Eldridge? Marcos Ngidang iya. Enam iko aja meda live. Dalam enam iko tu lah ngempu antara enam iko ngempu headset gaming. Komen ja. Orang Miri tuan au, orang Miri, orang Miri. Okay, komen ja. Laban memang agak lelak lah komen nya. Komen, komen, komen. Tang enti kitai rajin komen nya, besai peluang menang. Aku orang Miri meh tuan, Marcus ngidang, oh sama Miri. Selamat pagi orang Miri. Aku orang Sibu, ngai nak madah kediri empu. Orang Sibu. Pama orang Sibu. Uhang, uhang. Luhi, luhi. Bisi meda nya kita ba page Facebook Anak Sarawak Kaisen. Au pia tuan iya. Orang Singat kan tuan ah Singat. Bini ku orang Singat. Aku orang Rantau Panjai, Sibu dia. Bini ku Singat, Sibu sama. Tuan. Uhang Gurin tuan. Oh, ku orang Gurin tuan. Ya, Nasir, Nasir Nasir. Give away. Okay, cun. Komen, komen, komen. Enda lama komen kita tu 15 minit. Mayuh YouTuber bukai ngaga sampai sejam lah. Mesti ka meneka huruf nya. Dia nya bahai sitai leka nya. Ni nak Kasen score horror ni ibuh lama-lama, 15 minit deh. So, aku ka madah ba ditu enti baka kita sapa entah kita ke bulih tu, enti barang tu datai ba kita, kita mesti ngambi video madah ke barang tu datai, ok. Legi aku akan uhh Kedi neh. Uh, ba ujung video lagi aku madah nombor telefon ku. Laban tu ba ba YouTube ulih pin nombor telefon kah? Okey, komen komen. Ku nguji pin dulu au. Uh, Kason John. Nyadi sapa pemenang ba channel uh, pemenang giveaway channel Kason Squad Horror tu legai. Aku akan madah ba Instagram legai, ba Instagram aku. Giga kita Kason John. Kason John giga kita. Uh, ba dia legai aku mantai ke sapa menang tu. Udah nya Sapa bagi kita ke menang nya kita ke komen nya tadi kita ngechik kin aaa udah nya kita lalu follow instagram aku. Aku sigi kenya ngaga give away walaupun ditu aku live ba din legai aku mandah ke sapa ke menang nya iya ke betuah menang give away nya. Senang ja instagram. Laban aku enda madah ba live tu sapa menang. Ba ditu aku cuma screenshot. Udah screenshot nya legai aku ngaga uhh ngepost ba Instagram Kason John. Tulih ja Kason John bisi pansut logo YouTube ku tu. Uhh Kason John pun mechik Instagram. Logo. Ukai logo ku ba Instagram deh tukar ku gamal suba. Tu gamal tu. Ah. Nya bisi tu. Ingat kita au ingat tu Instagram ku. Kaison underscore John. Memang bisi meda buak silver bisi line ditu nya aku nya. Aaa ba dia legai sapa bagi kita ke ngempu nama nya iya ke menang tu tadai screenshot ku dia kita alu whatsapp ngagai aku ba aaa Instagram laban ku ba whats ba ba Instagram lagi bisi ninga ke whatsapp. FB aja bisi oh nadai enti utai nadai ku amat deh nya. Enti kenya aku engkah ba FB ka ku engkah ba FB. Aaa nemu kita channel page Kason Squahoro nya tau eh. Kason Squahoro sama enggau YouTube tu. Channel Tapang Kumbai ya oha bala pedinga. Kason Squahoro nadai underscore nadai semua. Pansut gamal tu aku menya page giga kita page. Aa ba ditu ga aku mantai lagi enda nyadi ba Instagram laban bisi bala ke nadai Instagram. Nemu kaban ok chun chun. Udah nya enti kita aaa udah meda aku post ba FB nya lagi enda ba page nya kita lalu share lah aaa madah ka aku tu menang. Iya kena bulih nya tadi pan share engka bisi rezeki kita. Aaa give away seterus iya. Okey tu give away kita ulih engkai ditu kah. Ambil semak agi. Kita cabut mic dulu. Kau tinggi lagi, mana boleh dia. Kita jalan. Okey, komen komen. Give away KH K KSH betul betul. Kenya aja komen. Ni buah beleman. Ni buah hashtag. Anda enda ingat ga taja aku madah ba Instagram nya sapa ke bisi Instagram deh. Mesti follow kita ga nya laban aku bisi update utai ke perlu update ku ba dia pasal channel Kason Squad Horror. Udah nya kita like like page FB Kason Squad Horror mesti mesti like. Engka aku bisi ningau ke berita Baka ngaga give away bahu ila aku bisi ngaga dia. Baka seminggu sebedau give away aku ngepost ba page nya. Ok. Empat iko aja meda live. Huh empat iko. Seratus iko seribu iko pedih. Tapi benasib amat lah. Marcos Ngideng paling mayuh komen. Ok. Sapa agi? Ngihingok aki ngihingok ni aki ngihingok. Ya bala pedinga. Sehari tu kitai neruska jerita Langkau Umai ba channel Tapang Bekumai. Sore enti mata aku malik kiya laban tu telipon kena aku. Kamera iya dia nyadi aku tu meda skrin nyukin iya. Nyuk tisi. Aku macha komen kita. Terima kasih enggau kita. So aku minta ampun lah enti Channel tu lama enda ngansut video laban aku nadai ari ngaga video minta ampun. Aku gawa yang aku bisi ari tu lah ari minggu. Udah aku ngaga tu lagi abih tu lagi bisi pengawa aku lagi. Cukup mayuh pengawa. Okay. Komen komen. Ditu aku lalu meri selamat tu aku nya iya ngingau. Komen komen komen. Ditu aku lalu madah meri selamat pagi ngagai kita meda live au. Gerai-gerai selalu, stay safe selalu. Anang enda ngena sengkabung idung enti kitai lebuh ke bejalai. Nya ai sadung. Nadai ai tu. Nadai ai ku ditu. Okey. Enti kita bejalai anang enda nyaga diri empu. Jauh ke diri empu ahi ke betugung orang bala mayuh. Laban penyakit tu kitai enda nemu. Kitai enda meda. Ti baka kita ke meda aku tu nyamai kita lari kita. Nyadi utai tu enda deh peda. Udah nya diatu bisi nama daftar Laban diatu bisi daftar ba My Sejahtera nama perlu kumin ging. Ei! San jeng jeng jeng. Give away KSH. Nya aja. Udah nya sapa pemenang iya aku engkah ba page Kason Score Horror ba Facebook. Udah nya sapa Kita ke meda live tu tadi, kita lalu jampat-jampat ngechik kin. Sapa kita ke menang nya tadi. Udah nya kita alu whatsapp aku. Terbaik. Okey, lima iko. Okey. Kenya kini ya ngam ngam. Mantap kaban. Ya. So siti tadi nama ti sebut ke tadi pasal My Sejahtera. Enti ulih kita daftar dia ngambi kita bulih cucuk tu. Nyamai tumu kita daftar. Anang laun-laun. Cucuk vaksin, vaksin. Ya, vaksin. Okey, tu sape-sape mimit. Aku rasa aku ka belanja lagu lah. Okey, belanja lagu. Kan enda lama agi gawai. Aku rasa aku enda ulih pulai gawai laban agi tinggi kes. So aku tepasa pasang lagu tu lah. Lagu Isan. Yeah. Madah pama start lagi. Ngeratat ya. Udah start. Udah start. Okay. Okay, dua minit guys. Dua minit lagi. Komen. Komen. Dua minit. Dua minit. Komen, komen. Tukar screenshot. Komen, nama nadai komen. Ku ka. Dek laun masuk ruai. Ka ku aja tu tuan. Okay, komen komen. Give away. Aku ka screenshot tak. Komen guys. Komen, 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 komen. Seminit lagi. Seminit lagi. Okey, okey. Oh, nya sida ya. Cun. Seminit lagi. Berapa saat ga agi. Aku standby screenshot ah. Okay, aku ditu dulu. Komen, komen, komen. screenshot. Aku diatu nganti komen paling last pansut. Okay, komen, komen guys, komen, komen, laju, laju. Peluang anda sangat besar untuk memenangi Hisit Gaming dari Cash and Score Horror. Okay, komen, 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 komen. Udah, screenshot. Screenshot. Okay. Ku tadai udah screenshot ah. Sapa pemenang iya. So kita ngechik ba Kason Squad Horror page diatu. Okay, nya aja. Bye. Kita ngechik page Kason Squad Horror. Udah nya kita alu madah kedai empu. Oh aku menang nya tadai. Alu WhatsApp ngagai aku. Selamat lemai. Eh, selamat selamat tengah hari. Bye. Selamat hari Minggu.